Baap re baap. Tamata vakarerevaki ko iko re. Ke ko iko bolei au. Namaki Babuca Meme ena vakararavi siga Moniti ki na Vakaraubuka, sivi na 7 na 20 miniti ena veimataka. O na dredre na ivosavosa, na totolo calacala kei na cameme ni gusuna. Ei, calacala, a cava calacala, calacala your whole village re. Babuca Meme ena Viti FM. Very good morning, Babu. Yadra vinaka tamai, kei na yadra vinaka luvequ. Yadra vinaka tamana. Right, that's the way. That's the way. Mai, kisi mada, pui. Good morning, good morning. Yadra vinaka mai keli, baby, suasua vakalailai. Ia. Eh? Baby, suasua vakalailai. Kua ni leqataka ni kua ni vakasuasuataka na nomu bula na mataqali draki vaqo. Right, right, kini. Don't let the rain affect our affection. Ko qo me le joke nani. Don't let the rain affect our affection. Kei ko kila na kena balebale? E, a cava? Au mada ga sega ni kila, iko varogo ga. Right, right, kini. A mai keli. But yadra vinaka tamata kece sa varogo tiko na qo, na qo, sa vodo tiko na bus. So vodo tiko na taxi, so vodo tiko na motoka, so vodo baisikeli, so vodo tiko na crane na wavu. Eh, right, right, kini. Yadra vinaka, so driver tiko na forklift na gauna qo, era midnight tiko varogo tiko vei keitou. Ba, pre, ko au dau admiration taki iratou. No. Very, very admiration. No, not admiration. Ko au sa dau admire taki iratou. Ah, Michael Simpson toto vata, mena. Nei, it's two different thing, right? You say, that's the way you say it. Ko au sa dau admire taki iratou na sa vakarorogo tiko. Oh, acha, not admiration. Ira dau cakacaka ena tio, ba, pere, ba, dua na tamata tiko na, Babu, I got my stereo full blast in the forklift. I said, no. Ko iko rogoca tiko na forklift, se rogoca tiko na radio ni forklift, dua na ka rogo levu. Na, right, right, kini. Ba, pere, ba, dua na siga na lutu vei iko na container qori, iko na dada vata kei na retio, nomu retio. Right, but kerekere, kua ni varogo tiko na, cakava tiko na cakacaka. Baleta da, iko cakava tiko na cakacaka. Bibi, right, but kini. But anyway. If you inside the taxi, if you inside the bus, good morning, na. Ah, good morning. So na driver ni taxi. Tou sa time sa driver tiko sa sega ni rai tiko na windscreen i liu. One beautiful girl sa sitting at the back. Ratou raita tiko na small window full time, na? That's why you have one accident just now, Michael, here, Apia Waimanu Road. Oi. Oro na taxi sa cuma. Oro na taxi sa cuma. Ba, bere traffic jam, ka I'm telling you. Sa tiko i kea na gauna qo na fire, na police. Kerekere, kemuni turaga sa lako tiko mai qo, Waimanu Road. Kerekere, dua na traffic jam sa tiko kea na gauna qo. Oh, in front of Saint Joseph Secondary School, right? Saint Joseph, Saint Joseph Secondary Primary School. Saint Joseph Secondary School. Girls School, na? Girls School. That one, dua na doga sa i kea, ro na taxi. Sa cuma. Sa cuma. Na. Kerekere na ira na driver sa varogo tiko na gauna qo. Kerekere, driver vamalua ni driver. Na gauna katakata na tasil, na kolta. Kolta, e kio kina na kolta, na? Kolta, na siga katakata dau cava, melting. Sa waicala, ice cream. Sa waicala vakalailai. Waicala vakalailai. Oti ga, tau na uca. Veisau. Motoka, brake vakalailai, rawa ni cavici vakaidua, rawa ni skid. Ui. Kerekere vei driver, dau driver vakamalua. Vabibi mai na taxi driver qo. Nei, it's not a taxi driver, qo na bus driver, that one. Oh, this is bus driver. But sometimes this fella bus driver make it the taxi. I know this fella. HG385. Yeah. Nadera bus, eh? Tamata Loginda. Tui na, Tui na Buli. Tui na Buli, eh? se qai mada vaqo, se lako vaqo. Secondly, ko au sa dodonu me tukuna, o lako i vei? Keirau sa lai gunu ti mada na vale ni kana e liu. Right, right, right. But keitou sa sega ni vosa na gauna qo se gunu ti mada na vale ni kana e liu qo. Keirau se lako mada, keirau se fa mada vaqo. The reason why I'm not telling you, se lako mada na vale ni kana, because ko iko sa muri mai, se ko iko vosa, ke o rawa ni lako tale ga yani, baleta only $10 inside the pocket. Daru step taki koya. Just like that today. Yeah. Qo na remix ni bula, episode 2. Episode 2. Episode 2. Keitou na, keitou talanoataka episode 1. Yeah. Veisiga keitou talanoataka so na remix. Na qo nikua remix ni bula, part 2. Part 2. Part 2. Yeah, yeah. A cava sa vulica ko iko na part 2? Just like you say, na gauna keda dau sureti kina. Lako mai kana. De na qai lako mai na tamata qori keda sa na leqa ni sega ni dua na kana. But na vatovo na, keda vulica na vatovo. Yeah. So, acha, keitou dos episode qo keitou lako na somate. Yeah. Kana? Keitou lako na somate, keitou lai dabe. Dua na gauna keitou lako dina lai somate. Sa taura levu na ka na reguregu. Levu na ka keitou na waqa vola le, cava qo? Korotou. Lala. Sa vosa mada ga sa tiko na ilavo loma ni waqa ni vola, qai sa vosa waqa ni vola, lala. Lala. Na cava sa mai cakava? Kavunaga lailai. Levu, na lailai. Levu. Ocha, ka kece keitou sa cakava. Right? Ko understand taka that Fijian system, Michael, tell me. Ka kece keda daru dabura. Cabora. Cabora. Na ka kece keda cabora is small. Small, is small. Oti ga qori qai tukuna mai na matanivanua, Michael, ira na vosa mai. Matanivanua. Io, vei kemuni turaga kei na marama, baleta keitou levu na Indo-Fijian tale ga sa lako na. Ia. Ladies and gentlemen, kemuni turaga na marama, na veibulu, na caka na marama, mataka lailai, mataka 10 na kaloko. 10 na kaloko. Oti ga qori donu dou kerekere na matavuvale. Ia. Kena dou qai lesu mai qai dua na tiki ni tavioka. Ana? Ko mai qai mai yadua na tiki ni tavioka. Mai qai dua na tiki ni tavioka. Na cava ko iko qai vosa vei Suren? Noqu friend na dabe tiko Mahen, Mahen. O, Mahen. Au qai tukuna vaqo Mahen. ये हम लोग साला लौट के आके कचरा खाए को उस दिन। Na cava sa kena bala? हम लोग, we gonna come back from the funeral, only eat for one cassava. Only come back for one cassava. Baleta ko koya sa vosa, sa lesu mai na veibulu, sa da qai mai yadua na tiki ni tavioka. Yadua na tiki ni tavioka, na? Baleta ko koya qai vosa vei Mahen, bai India. अरे यार, हम लोग mai खाली एक कसेरा खाए। Wale ga dua na piece. Only one piece keda gona keitou na lako mai mai kana. Vinaka cake koya sa tukuna, oti na veibulu dau lako i vale sa sega na kakana. Right, but kine. Ia na remix me, because part 2. Sa time sa toro mai na reguregu. Sa dua na waqa ni vola sa tiko na ilavo i loma qai vosa tale waqa ni vola la. Waqa ni vola. But Michael, going back to na mai, dau qai mai dua na tiki ni tavioka, ko sa tukuna tiko vei Mahen. Vinaka cake koya sa tukuna vei keitou. Isa, oti ga na veibulu, dou qai lai vaqara siga levu i vale. Ena right, right, kine. Levu na tamata sega ni understand taka na dua na tiki ni tavioka na. Ratou tukuna keitou lai duri tu i kea ka cakata na reguregu ka kece keitou caka. Oti ga ratou dua ga na tiki ni tavioka. Keda ratou sa sureti tiko me lesu mai me keitou kana tavioka wale ga, e? Bapre bau tavioka vata kei na ti. Kila tavioka ti bau rogo vinaka. Qo kana tavioka wale ga, well. Bapre, bapa. But Babu, going back to that, keitou na style, keitou sa tiko i ra every time. Na? Sa sega i kena ibalebale ko iko sa kana one piece cassava. Qo sa vosa, sa tiko tale so na kakana, chop suey, na kari, na ika, na vuaka, na palusami, qai kana vata. Oh, acha, acha. Keitou sa sega ni vosa, qai lesu tale mai na veibulu, qai da mai kana tavioka, na dalo, na palusami, na toa, na kari, na chop suey. Oh, sa levu na sa levu na ka, ko ratou sa roke sometimes. Lako, lako se vosa tu, lako mai na kana na chop suey, na toa, na va, lako tale mai na weli, na matanivanua. Lako tale mai na weli na matanivanua, okay, second thing too, the matanivanua gonna be thinking sa. Time so sa lesu mai na sa veibulu, sa rau take away, sa rau solia dua na kuro. That's why keitou sa every time we put ourselves low. Sa tiko i ra every time. That's not raw remix, Michael. I think that's the vavunua, na? That's the tovo, na? Right, but kine. But it's part of the remix. But part of the remix. Vakacava kevaka dua na soqo nomu vale, dua na somate qai lako yani, ko qai present mada. Isa Babu, vosota sara, sa dua ga na waqa ni vola. ni tara na Colgate ke brush taka na teeth ni. Right, right, kene. Me polish, me polish. Baleta is the teeth of the tobuto, na? Right, right, kene. Time you meet somebody on the street, lululu vavinaka, kakua dre tiko. Right, lululu vavinaka. He na remix, me kele keda sini lululu vavinaka. Kau sa sota vana no, rua na qase, ko rau sa tiko beka 60 something years old. Kau sa sota na makete, kau sa, "Ei, turaga na, kau sa raica sa lululu, qai lululu dre, re." Ha, na? Me kele. Lululu vavinaka, re. Ko sa bulita be nomudou boso. Dua na gauna koya duru mai ke, koya lululu vata kei koya. Koya be da kila lululu vamulo, koya vaka, "Raica, babu, ke ko koya lululu. Lululu vavinaka. Mai lululu mada." Keda na lululu vaqo, keda we tell the power. Ko yau vata kei ko iko. Exchange power. Exchange power, na exchange na cava qo, na veidomoni, exchange taka na sipiriti, na tiko vei ko iko, ko yau. That's the reason why we handshake, Mikaele. Eh? Sa kua ga na lululu ni sa veisau vaqo na sipiriti. Are, na vaqo na yalo. Yalo sapasapa. Oh. Okay. Yalo dodonu. Kila? Ko raica, ko iko me sa lai sosomitaki Paula Qere tiko qo. Grip taka na ligana vavinaka. Io. Kua ni dre. Raica sa via dre na tamata qo. So tale na lako vale qai dre taka na nomu ka. So tale na gauna sa lululu vata kei so na lewa qai karia tale na ligana qai tukuna tale na lewa. Ei, tama sa karia. That one, see, remix tale ga, there's something else want to scrape. Right, but kine. Vinaka cake ko lai kari ika re. Right, but kine. Sa vinaka vakalevu, Michael. Thank you very much. Everybody, nice weekend. Ko ga na remix ni bula ya. Na soka na ka lailai. Next week we'll bring you episode 3.